Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ХӀурматиял диналъул вацалги яцалги, баркала киназего тӀаде щвараб гьаб хирияб Рамазан моцӀ. Аллагьас нилъее баракат ва рахӀмат бачӀараб батаги гьаб. Гьеб моцӀалдасан пайда босизе нилъее тавфикъ кьеги Аллагьас. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун тараб жо буго, мискинчиясе букӀаниги, гьобол-гьудуласе букӀаниги, духуласе букӀаниги, кумек кьун гьезие гьобол гьаби, хасго Рамазан моцӀалъ. Гьаниб, иншаллагь рахӀман, нилъеца гьабизе буго исанаги ифтар, гьалаб бакӀалъ, машгидалда аскӀоб, гьаниб машгид буго, какулъ къваригӀарал чагӀазе каки чуризе бакӀги буго. Гьезие цо дагьаб гъоркьисалса дагьаб гӀатӀилъиги гьабизе, санагӀалъиги букӀине гьаниб гьабизе буго Аллагьас хъван батани, цо чатир гьажуха. Цинги гьаниб отдельно руччабазе, добехун отдельно бихьиназе, кваназе санагӀалъи букӀун хӀалахъе. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб гьабизе. Значит, ахӀанчи рокъор ругел гӀолохъабазеги, цинги диналъул вацазеги гьари буго, рес буча гьанив вачӀайин гьаб жо гьабизе кумекалъеха. Гьабураб жо Аллагьас гӀадахъе селарухъ нилъер. Цо гьеб. КӀиабилеб, гъоб диналъул яцазе бокьани, гьаб гьаниб цо-цо къо тӀадеги босун, жедаги берцин бихьараб квен-тӀехги гьабун, гьаниб цо къо жедаги тӀаде босун ифтар гьабизин абун, гьелъиеги рес буго. Ай, цо хъизаналъе бокьани жедаги тӀаде босизе цо къо ифтар гьабизе гьаниб, дой Мадинаталде кӀалъан букӀаниги, руччаби кӀалъалел ругони, цинги бихьинал кӀалъан ругони, МухӀаммадиде кӀалъан, Шамилде кӀалъан, гьаб алъ списокги гьабун, щиб къолъица тӀаде босулели, графикги гьабун, гъодин гьабизе рес буго нилъее Аллагьас хъван батани, гьаб, гьанже 50 цӀунас чӀугун ханив, гъоркьиса букӀараб хал гьабун, чӀван гьел цинги Аллагьас цинги нилъее тавфикъ кьеяха, гьаб тӀаде щвараб Рамазан моцӀалъ пайдаги босизе, кӀалалги кквезе, таравихӀалги разе, ифтаралги гьаризе, садакъа-хайратги гьабизе. Аллагьас рохалилъ хутӀа киналго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьалеха исанаги нилъее тӀаде щвана баракатаб шагьру Рамазан, Аллагьас баракат-рахӀматгун бачӀине батаги нилъее гьаб. Нилъер кидаго гӀадат битӀун букӀанаха нилъеца гьаниб машгидалда ифтар гьабулеб, цинги гьаниб нухаб, нухулазе, кӀал биччазе, гьезие квен-тӀехги гьабулеб. Гьанже исана нилъеца хӀукму гьабуна машгидалда гьабичӀогон, кинабго гьаниб гьабизе Аллагьас хъван батанани, гьаниб гьале дагьаб гӀатӀилъиги гьабизе буго. Гьаб бакӀалъ стол-малъун кинаб хӀадурги гьабун, гьаниб гьабизе буго ифтар, иншаллагь рахӀман, гьаниб нухасан унел нухулазеги, тӀаде вачӀарал гьалбазеги киназего. Гьединго нилъер гъоб, гьаниб гӀахьаллъи гьабизе бокьарал чагӀаца, сордо тӀаде босизе бокьарал рукӀуна, цинги гьадинан садакъа-къурбан гьабизе бокьарал рукӀуна, инсанал представитель руго. Цинги рачӀун абизе бегьула, цо сордо къо тӀаде босизе бокьаралги, квен-тӀех гьабизе жидеца заранее лъазабун гьабунани лъикӀаб букӀина, иншаллагь рахӀман. Аллагьас къабул гьабеги киназулго гьабураб. Тавфикъ кьеги Аллагьас киназулго лъикӀаб гьабизе квешаб тезе.